Mwendonĩ wa saa 3, mũsyaĩĩsya mwendwa, saa sya ũkwata maũvoo kwa nzĩa ya ũliku ũtono mavikĩĩa kwĩthĩwa maikĩtĩka nthĩnĩ wa ndumo syĩ kĩvathũkangan'yo. Na ala nĩ masaa mavũthũ ĩtina wa mbee wa athũkũmi 100 na ala methĩĩtwe maithũkũma nthĩnĩ wa sivitalĩ wa Machakos Level 5, ala methĩĩtwe maithesya ũndũ ũmwe na kũthambya sivitalĩnĩ ũsu kwĩthĩwa mavikie kwĩthĩwa maikomea wĩa, maiweta kana vandũ va ĩvinda ya myei 11 maĩthĩĩtwe maikwata mĩsaala yoo, na kwoou mendekethya nĩ kana matambya ma mĩtũkĩ mavikĩĩe kwĩthĩwa mayoswa. O na ũu vo nĩ kana athũkũmi aa nĩmethĩwa mamina kũtwaĩĩsya ĩseso yĩ mwanya ya kũkuthwa athũkũmi angĩ eũ, na ala meĩ manavikĩĩe kwĩthĩwa mayĩandĩkwa, na mendekethya nĩ kana thĩna ũsu ũvikĩe kwĩthĩwa ũikunĩkĩlwa na kũthũimwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala ngũmbanĩsye na ngwĩthĩwa ndiũnengelelya nthĩnĩ wa mesa ya kĩthima kya maũvoo mwendonĩ ũsu wa saa 3, na ũla nĩ wa katatũ wa matukũ 27 mweinĩ wa kana mwakanĩ wa 2022. Daniel Musyoka aikwalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Masyĩtwa makwa nĩtawa Jimmy Wambua. Na twĩambĩĩsya maũvoo nĩ kana ngwatanĩo ya aka kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi na ala menengete ĩsyĩtwa ya Professional Women of Nairobi kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmethĩwa mamina kũmwolota ũndũ ũmwe na kũmũvĩtũkĩthya ndongoi ya kyama kya NARC Kenya, Mwandu Martha Karua, kwĩthĩwa e mũnini wa Bwana Raila Odinga nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio One Kenya Alliance. Mũno mũno kavindanĩ kaa, ĩseso yĩ mwanya ya kũmantha ũla ũkwĩthĩwa e mũnini wa Raila yĩendee kwĩthĩwa yĩitwaĩw'a. Na o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, John Mwaka, ũkũtũelesya nĩ kana ĩseso yĩĩ yavikie kwĩthĩwa yĩitwaĩw'a nthĩnĩ wa mũkaawa ũmwe ũla wĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, na vala amwaitũ asu mavikie kwĩthĩwa maitwaĩĩsya kĩkalo na aandĩki ma maũvoo. Ndongoi ya kyama kya ODM, Raila Odinga, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na tikiti wa Azimio One Kenya Alliance, nĩũendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ ĩvinda yũmũ kavindanĩ kaa ala mekũkitĩa ũsumbĩ maĩlwe nĩ kũnengane masyĩtwa ma anini moo kwa nzama ya ũsakũani, IEBC. Ĩtina wa ngwatanĩo ĩmwe ya aka vaa Ilovi kwa ĩsyĩtwa ya Professional Women of Nairobi kũmwoloota mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya, Martha Karua, ethĩwe e mũnini wa Raila Odinga nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene wa mwei wa 8. Maineena na aandĩki ma maũvoo mũkaawanĩ wa Serena vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩmasya ĩvinda yu nĩ ĩviku ya amwaitũ kũlika ũtongoinĩ wa kĩwango kya ĩũlũ. Professional Women of Nairobi believe she is the best candidate for deputy president under the Azimio coalition. I'm here to echo what my colleague has just said, because it's imperative that the private sector comes out to articulate their issues when it comes to political leadership. For a long time, we have been left out because we have been brainwashed enough to be told not to participate in matters pertaining to politics because we don't want to be seen as partisan, we don't want to be included in that conversation. My name is Dr. Jane Rose Muteki. I'm here to represent the academia and the scholars, and I'm here to demystify the fact that women are their own enemies. Women are not their own enemies, and we are here to prove that as women, we work together. We support Honorable Martha Karua because we believe in our values. Uongozi bora. Uongozi bora. Inawezekana. Inawezekana. Honorable Martha Karua for Deputy President. Honorable Martha Karua for Deputy President. Hatutacontinue. Hatutacontinue.